Я АллахӀ, хӀай Веза Дела, Хьо гуш ву-кх тховса тхан арадовларна бахьана, майралла тӀехъяьлла, ирсо хьерадаьхна, ца девлла-кх тхо хӀокху новкъа. ГӀамарийн арахь, гӀамарийн буьйриг санна, кӀезиг, гӀорасиз гӀевттина шу тхуна, ницкъ лохьа хӀокху паччахьан Ӏедална, къизачу Ӏазапах марша довла, тхан доӀанна жоп лолахь. ХӀокху гӀийлачу наха хьан лаамца цӀе тоьхна, шайн коьрте хӀоттийна шу. Суна хӀокхеран тешам кхочушбан ницкъ, кхетам лолахь. Сан даг чу харцо а, оьгӀазло а ма йоссаелахь. Нийсонан айдина куьг чӀагӀделахь. Харцонна боккху ког буха озалахь. 120 шо хьалха вай дайша Нохчийчуьра арабевлла, дуккха а халонаш а лайна цара некъахь. Иша дегга доьлан дуьхьа 2000 сов километр шайн варнаш а эцна дӀабахана бу уьш. Ша мича кхочур дуй ца хууш, дина Ӏийр дуй я даций ца хууш, шайн вежаршна, йижаршна, данна, нанна, цӀийношна, бошмашна, лаьмнашна, шовданашна сагатдеш арабевлла бу уьш цхьана Ӏаьржа дийнахь. Шен диълагӀа да Иордане 1914 шарахь кхаьчна. Тхо тӀаьххьара кхаьчна ду Иордане. Тхол хьалха дуккха нохчийн тобанаш кхаьчна. Сан ден ден деваша Иорданера Сувелера маьждигехь имам лаьттина ву 1947-гӀа чу кхаччалц. Сан цӀе Адам ю, тайпана Беной ву, бух а Ведан Бенар бу, 22 шо ду сан. Доьшша а ву, университет чекхъяккха цхьа ши бутт бен ца бисна. Ас хӀинца диъ мотт буьйцу, нохчийн мотт а буьйцу, Ӏарби, английский, китайский. Со хӀинца Китайхь доьшуш ву. Кху дуьнен чохь дуккха а къаьмнаш царний лелла со, хан жима валахь а. Дуккха а киц-кицара къаьмнашкара а доттагӀий бу сан. ХӀинца со Иорданехь вина а ву, Иорданехь кхиъна ву. Паспорт а сан Иорданера а ду. Амма суна Ӏарбичун юккъахь хӀун башха хила ю те? Паспорт а Иорданера хилча, церан школашкахь а деш хилча, цаьрца дахарехь а лелла хилча. Ас олу шуьга, вайна юккъахь хӀара башхаллаш дукха ю. Амма уггар хьалха башхалла хӀун ю? Ас буьйцу мотт бу-кх. ТӀаккха сан гӀиллакхаш ду, Ӏадаташ ду, куц ду, лелар ду, духар ду. И башхаллаш яцахьара, вай гӀазкхий ду эр дара, я Ӏарби ду эр дара. Ӏарбичо я гӀазкхичо вай нохчи, ша нохчи ву эр ма дара. ХӀинца дукха нах бу шайн нохчи бу олуш, шайна оцу хӀумах пайда хилча. Амма цунна лелара а, дахара а кхечу къаьмнашка хьакхадала хуьлу. ХӀинца аша ойла ейша, тхо гӀазкхий дац, тхо Ӏарби дац. Амма вай церан мотт а вайна юкъахь лелош хилча, церан духар а оха духуш хилча, вайна юкъахь хӀун башхалла ю те? Вай нохчий ду муха олу вай, вай нохчалла лелош ца хилча? Вай дайша лайна халонаш шуна цкъа а дагеанай, цхьа мас бӀе шо хьалха вай дайша хилла тӀом беш бӀешарашкахь. Церах дуккха а дӀакхелхина, Дала гӀазот къобал дойла цара массерий. И ша дерг вай нохчалла, вай динна Ӏалаш дахьам хилла ду шуна. ХӀинца хьо дийна волушехьа, и ша дерг пайда боцуш дӀадахча хьуна муха хетар ду? Я оцу хӀуманна реза вуй хьо? Аса сайн уггар дика мотт буьйцург ву ца боху. ХӀинца а Ӏемаш ву со, сайна ма-хуьллу суна ца дуьйцу цхьа дош хилча, и Ӏама гӀерта со. Хьуна ца хаар эхь дац, амма хьуна ца хуушехьа, и хӀума Ӏаддитар хьайн шеко а ца еш, и ду хьуна доккха эхь. Кху дуьнен чохь дара нохчийн къам, муьлххачу махкахь далахь а, сан цхьа дехар ду шуьгара. Тхан къам хӀинца цхьана вон хьал тӀекхаьчна. Кху дуьнен чохь цхьана дийнахь 2000 мотт хилла. ХӀинца оцу 2000 маттах 200 бен ца бисна. Оцу 200 маттах 100 мотт гучарбер бу олу. Вай нохчийн мотт а 1100 мотт юккъара бу шуна. Вай оцу хӀуманна тӀаьхьа ца далахь, тхан берашка лаахь а, ца лаахь а нохчийн мотт ца буьйцийтахь, вай къам гучардер долуш ду шуна. Нохчий боху хӀума цхьа вуьшта жайнаш чохь яздина хӀума бен хир долуш дац шуна. Сан дехар ду шуьга, вай оцу хьал тӀе ма кхачийта. Вай тӀаьхьенна хаийта шайн милаш ду, мичара даьлла ду. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лелош хилла Ӏарбийн Ӏадаташ, Ӏарбийн лелар а, иза шен Ӏарби хилла дера. Дуккха а Ӏелам долу нах хаалла, шайн къоман Ӏадаташ леладе хьарам доцу хӀума тӀелаца лела аьлла. Суна хӀара видео цкъа а яккха ца лиъна, хьал хӀинц-хӀинца дика хир ду бохуш. Амма хьал дика дац, тӀаьхь-тӀаьхьа кхин вохуьлуш а ду. ХӀинца аса сайна тӀехь дерг дина, диснарг шуна тӀехь ду. ХӀара видео дӀаяржае массо а маттахь, цхьацца нахана пайда хила там бу. Дела реза хуьлийла шуна массарна, Дала вай къам а диканна чу дерзадойла. Ӏадика йойла шу массерий. Ассаламу Ӏалайкум. Вай вовшашца дика хили, Дела вайца дика хир ву. Вай вовшашца вон хили, Дела вайца вон хир ву. ЦӀена бакъ ду шуна. Вай дика хӀун хила деза аьлча, Вай вовшашна юкъе цхьацца эла дитинарш, уьш лелош нах бу. А цара дуьйцуш дерг гӀалатиг ма дийца уьш, нийсатиг хьа а дуьйцуьйтуш, нийсачух пайда а оьцуш. Ӏовдалчу къамелах чӀогӀа пайда оьцу хьекъал долчу наха, хӀунда аьлча цуьнан Ӏовдал долу къамел ца дан. Цуьнга ла ца догӀу, чӀогӀа пайда оьцу. ТӀаккха вай хӀун дан деза аьлча, вай дика хила деза, вай дика ца хилча, бусалбанаш муха хир ду? Вай дика хила деза, вай вовшийн дезаш хила деза, вай вовшийн марзо хила деза, вай хьабеш болу болх берриг вовшийн деза а дезаш, вовшийн тӀекаро а йолуш, вайна юкъера эла дитта а дӀадаха деза, вай хьабеш болу болх дика цӀена а беш, даггара вай хьабе, вайца Дела дика а хир ву, кхин а дика, кхин а вайн гӀуллакх лекха а дац.